Felly bod yn teimlo'r gwres. Mae'n dechrau cynnesu, dwi. Mae'r ceffyl hefyd ti'n gweld wedi chwysu, dwi. Mae'r gwres yn dechrau codi nawr. Ydy. A ti'n gweld yr effaith hynny ar y cyffylau, ond y ceffyl yma wedi treulio o bosib 7 awr mewn lori i ddod i'r sioe yma, ynddo fe? Ond Stewart arbennig ddigon. Mae yn swyddogol. Yr siglo llaw, yr hosglwm yn saff yn ei feddiant, mi oedd hi werth y siwrne. Hilgarth Jeremiah Johnson. Ie, wir. Gellu fawr Dats y tad a Hilgarth Dancers Delight y fam wedyn. O ran y llinach. Felly mae'r Brydfa Hilgarth, maen nhw'n wedi bod yn magu ers blynydde maith. Ni ddim wastad yn gweld nhw'n cystadlu yn y sioe frenhinol, ond ni wedi gweld nhw yn y gorffennol, wrth gwrs. Gynail wedyn, mae gyda ni teulu Williams, Carles Iam Maximus, y tad Carles Rolex, a wedyn Carles Precious y fam. A Barbara Green wedyn, yn cyfnodi'r canlyniadau. Hi gath llwyddiant y gynharach gyda'r adran A. A mae gwaith y stewardiad yn amrysiadwy. Ydy, mae hynny'n hollol wir. Nhw sy'n sicrhau bod y dosbarth yn cadw i fynd ac yn cadw i amser hefyd. A braf gweld y camol rhwng ei gilydd ar gymeradwyaeth. Felly beth bydd hyn yn ei olygu nawr iddyn nhw fel Brydfa? Bod nhw wedi ennill y garden goch, yn amlwg wrth gwrs maen nhw wrth i bodd, ond y rhesymau ymarferol. Felly, wel, mae'r rhiban coch yn golygu cymaint i lawer bobl yn dywe, ond ie, Hilgarth Jeremiah Johnson. O, mae waith blinedig, mae'n waith heriol, ond werth e bob tamed os mae chi sy'n hawlio y safle cyntaf. A dyna'n union yw hanes Hilgarth Jeremiah Johnson, llongyfarchiadau mawr iawn i'r teulu a'r frydfa'r tu cefen i'r Ebol Dwyflwydd yma yn yr adran ec. Stuart McNeill, all the way from Bishop Auckland at the Hilgarth stud there. We don't always see you competing here at the Royal Welsh, but you've turned up this year and you've won. Always like to support it, you know. Royal Welsh means a lot to us, especially coming from north, you know, to come down here and give it a go. That's the main thing. And why is this such a shop window? Why the Royal Welsh? This is the biggest show in the world, you know. This is where we all we strive to win or to do well. And we've been in it like 40 odd years now, so it's nice to come down and get a red. Well, many congratulations from us all. A pob lwc am gweddill y dydd. Good luck. Thanks very much. Thank you.